Awe nos ta aki nan conhuntamente cu nos grupo di competencia, un grupo nobo di competencia, esaki ta nan prome prome competencia cu internacional y nos ta bay asisti un competencia na Merca, Miami, Florida, cu yama Fright and Fight. Semper ora cu nos bay competencia, nan ta duna extra training, pa asina verfijn e detayesnan. Nos ta sumamente contento cu e apoyo di mamanan, pasobra esaki ta esun di mas mas importante. Al final, bin berdad ta train, ta haci nan parti, coach ta haci nan parti, nos como club ta haci nos parti, pero sin e apoyo di oudersnan, e muchanan aki no por yega na unda nan ta. Competencia, nos tin 8 di nan ta level 1, anto 1 di nan ta level 2, esun cu ta level 2, ya esaki ta su di 3 competencia internacional, dus practicamente e no ta bay ta su prome biaha, esaki ta practicamente un di e biaha, mas biahanan cu el a cu ta bay na competencia. Well, practicamente e ta un competencia di 3, 4 dia. Nos ta yega, nos competencia ta dia 27 di october. Awo cu nos ta bay, nos ta, manera bisa, nos ta break in, manera bisa, nos ta climatisa, mucha ta biaha, un dia di biahe, otro dia tambe ta un masterclass na Best Coach Ever, na Miami. Despues, otro dia nos tambe tin stretching y light training, anto dia 26 nos tambe tin un active training y 27 tambe ta competencia. Rox Aruba, sumamente danki pa yuda nos cu e apoyo aki y cu sigur sigur nos kier wak mas mucha den futuro di nos club y no solamente nos club, tur club cu na Aruba, cu por sali representa Aruba, no solamente nan club, pero Aruba como un isla tambe. Uno, dos, tres! Eso, fuerte aplauso!